Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanmangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Bithung Rengthama constituency arlo Kolonga along longle patta pikar-om lapen kechotun chodang ahormu keron pon. Mongol Kro lapen Maloni Kilingpi atum asopo Longkiri Kro arta 18 hem pen barjui nithom kechok non anta hem cheleledet. Karbi Anglong ahempi Diphu ahithi along alangroi kepangthir pon. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Nijang Karbi Anglong arlo Bithung a constituency arlo Kolonga ahithi along rat aphan panongsi Doctor Tuliram Ronghang arideng pen longle patta lapen kachi-um ape haihui keron pon. Lapen mahai along kachetong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, nominated MC Chandra Chetri, BJP WKADCM President Rodip Ronghang, VDC Chairman Ramson Rongpi, Menmiji LAMPS Chairman Bidya Sing Teron, lapen ari sangho atum sitame chetongdun. Lapen pini kaprek kaprek asong atum sitame amethang asong along pen che-osi BJP asong along don 52 atum chepa-okdun rinti. Lapen lapu MP Horen Sing Bey pen lamthe kejai pon ke Vobongtong puta pajirmi damsi Kolonga along ta Vobongtong asong puta pajirmi. Lapen J I Kathar ta 14 arni seminar dodet aphi ingsamrilo lapen adi angton avepinlo, lasi APHLC aparty ke rat aphan kepamanghu abidi loksi klem lasi ingsamrilo puta ningje pon. Lapen non kevangji third wave corona ta vangdapprangpo, lasi vaccine chepinangji. Lapen puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mahai along lamthe kejai pon ke Rongkhang Reserve, Bithung a constituency reserve arlo kedo atum aphan akejoi pen longle patta, ration card ron pon tang. Rongpirdap arong atovar, open stage Kolonga lapen Nepali arong an sitame prapjin pen tovar sitame patang ponpo puta pini amahai along rat aphan lamchak kang. Lapen Team Karbi Anglong mate BJP atum ke ase le kechak pute arthivek puta ningje pon. Lapen ke Team Karbi Anglong atum ke APHLC atum aphan chu-ejing pen sita nangpherere puta ningje pon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News 24 Karbi. Politics alam along ke alangli ingluidunde nangji. Ako politics alongsi klemthupo pulote KSA pu asong pen aning kehang pen resignation chipisi politician man nangji. Non abang neli theklong ke politician puta pu-un-e, student leader puta pu-un-e. Api alo chinine lang. Kolobang ne ho. Lo kacharli asong japo tong irpo ma, tinpo ma. Politics apathu asong japo tong tinpo ma, ne thekthe lang. Lason ne thekthe atum aphan, lason a-stand clear kali atum abangphu aphan ke ilitum rat atum chiki dorji ma. Chiki dorde dong atum. Pinpur pangni Diphu Gita Ashram rong Malin Joshua Ingti arong amekar Mongol Kro lapen Maloni Kilingpi atum asopo Longkiri Kro arta 18 alangli pesa ahem longsi Ingti lapen Kasang Kilingpi atum ahem Suajan Golaghat district along lo charlidun amen pen dodunlo lapen te apisar atum sitame kacharlidun bonta Longkiri Kro abang niphai 18 ningkan 2021 arni kangsam hem pen barjui nonpu arni anta ahem cheleledet amat api apo adon rap atum kacheri penang an kematha kesung dolo. Lapu a-oso Longkiri abang sitame apisar atum aphan sitame lapu dam kethan tekang kedet pen ajok kenang muprong asonsi dolo. Lasi madule Longkiri aphan theklong abang aling sitame kepachiniji aphan apai apo atum chiningri ponlo. Kahumri nangji mobile number lake 7638044274/7896214933. Pensi kave tang. Bitor Songjan. Lake kopun athu lo ne? Lapu Nagaland border lo. Nagaland Dimapur border. Road na lo. Dimapur na lo. Bitor Songjan Nagaland border. Si apisar hem si kebidun, kecharli kebidun jale he. Aman ke apisar officer atum aphanta chethan kangkedetlo, officer atum ta ako ma avedetlo, ma ajo pensi avedetlo oso pen. Make chiri lap ta chetheklongledetlo. A-oso amen lapen akur nangli nangpachini ma? A-oso amen abang ke Longtiri Kro. Longtiri Kro. Ke a-oso arta abang ke 18 years lo. Asor na asor lo ni nanglitum? Asor binong nelitum ke Howraghat. Howraghat. Ke non kedo abang ke dak Diphu, Diphu Assam rong mali. Hala, ke oso aphan pacharlidun abang ke ha Nagaland officer henlo, Nagaland border lo. Diphu Songjan. Alangtum abang kopine nangpachini mek ason do ma? First pen ta pachini mek ke ajat ta ave ta ho, officer atum nangthan ke ajat aning ke-oi, aning keduk, anta ajat ta ave ta officer atum nangthan ke. Aplo na, hok ta ajirpo atum jirpo jirpi, anta ba nelitum puriar, anta chiri laplo. Theksi theklongledetlo, jala ajat akhobor ta longle. Tangte laso mane nangpo, pu jalo hem nangchele nangpo, ajat pen non ta pu jalo oso abang ne chetheklong nangpo. Pu jalo. Mane oso abang mane nelitum. Kedamtang arni pen tame bang khirpon bomlo. Lapen non adim sitame pini arni phochok tanglo. Bangso Diphu ahithi along alangroi kepangthirpon. Kepangthirpon ariso atum pen kethan ateng ke nelitum pangthirbom ahut sitame ajahak atum keter nangvarthu bom titi. Lasi lahai atum aphan Diphu Municipal Board atum sodak pen ingsai pon nangji. Anparta adai tame enpondet si kemeji pusi choningri pon. Lapen ha Elong Park along dustbin mate keter kevar adim pipon nangji puta choningri pon. Anparta bangso keter ahormu kevar damji aphan kasiksak dokok. Lasi Municipal Board atum truck nangrapdun asonte mesenji puta choningri pon. Bangso kepangthirpon atum aphan kerapdun apot CEM Doctor Ronghang aphan tame choro pon. Nelitum labangso nangpangcheng lake pini pen iklong lo. Lapen nelitum jirpo atum an chelangsi chingvai sanso si laso akam kepangcheng lapen nelitum do ame keter pini tame lapen nelitum an akerap ta nangji, nelitum town committee pen sitame nelitum an truck sitame nelitum aphan nangcherapdun te ya. Mane pini pen iklong lo, lapen nelitum chingki ason si theklong lang. Lapen la kadokave adung arai la keter kevar atum aphan sitame nelitum sitame nelitum klembom sitame nelitum klempo. Kenap ason si vangte ako keter kecholong ke pini nelitum. Lapen nelitum non tum kemang ke lapen ladak sitame pidet te channel pi ason pakote. Lapen dustbin sitame ladak provide vek nai. Mane alanglitum anta phuret ta nelitum dak lo. Je kevar athai si ave alanglitum dak park along nelitum sita. Mane ladak dustbin avedet ajoine hedi. Alanglitum